namuhla kuyashera riko ra Xikwembu. Haleluya. Vakahina riko ra Xikwembu ko va Xikwembu hi xoxe. Haleluya. Ekusunguleni Xikwembu a xi ri kona, Xikwembu a xi ri na rito, rona rito a hi Xikwembu. Haleluya. Rito vakahina hi nga tekeli hansi loko ri ta vutomi bya hina. Ku va ku ri na Xikwembu eka n'wina. Loko mi ri na rito ku va mi ri na Xikwembu eka n'wina. Haleluya. Ku vulavula wun'wani a ku hi bele a ko va buku ya milawu ntsena, kambe hinkwako wa mbewu hi kona hi tivaka kona ripfumelo. Haleluya. Loko ku na xin'wana a vuton'wini bya wena lexi xi xotaka hi xona, ku na nkwama wa mbewu ku nga bibele. Haleluya. Famba ri kona mi ta kuma mbewu leyi nga ta yi byala, leyi nga ta ku tshamela mihandzu. Haleluya. Maka hina hi nga hambani na rito, hi nga hambani na ku khongela. Haleluya. Hi kona leswi nga ta hi hlulela, hi kona leswi nga ta hi hlayisa. A hi namarheli rito hi minkarhi hinkwayo. Loko hi namarhela rito hi ta tiva Xikwembu, hi ku hetiseka, hi kota ku va a vuton'wini bya hina, hi kota ku hlula, hi kota ku humelela, hi kota ku kurisiwa, hi fana nkarhi lowu Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. A hi beli Xikwembu xa hina mavoko. Eka madyambu ya namuntlha kumbe xikarhi wa namuntlha ka nkarhi a hi fambeni ya vula ka buku ya Yoshua chapter 1. Hi hlaya, hi ta sungula hi hlaya verse 9, hi vuya hi ta hlaya verse 5. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Yoshua chapter 1, we start from verse 9, then we go back to verse 1. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Verse 5. Hallelujah. Like I said,
kaludzhelwa kulukuba loyi Yoshua. Hallelujah. Abyeriwa hi Xikwembu xa le henhla xi ku tava na wena a ndzi ka titshiki ku ri wexe. Hallelujah. Hi twa a kha a byeriwa Yoshua leswaku a nga chavi va ka hina ku na ku chava laha hi hanyaka kona na swilo swa ku chavisa leswi hi nga hlanganaka na swona kambe Xikwembu twa xi tshembisa kulukumba loyiwani leswaku a nga chavi. Hallelujah. A vi na xipitsi a tiya a ya mahlweni. Hallelujah. A nga chavi nchumu. Hallelujah. A nga heli na matimba hi ku lowa matimba ku le ka yena. Hallelujah. Lowa matimba ku famba na yena. Hallelujah. Va ka hina hi famba na lowa matimba hi famba na lowa matshan'wini ku nchumu. Hallelujah. A vutomi lebyi hi fambaka na byona a hi veli na faith, a hi veli na mpfumelo, a hi veli na ku swi twisisa kahle ku Xikwembu lexi hi xi khongelaka i Xikwembu lexi fambaka na hina. Hallelujah. A xi tsimi kumbe ku hi sukela, a xi ta pfurhaleri. Hallelujah. Xi va xi ri na n'wina ka loko na vutomi bya n'wina. Lweyi lweyi ka ku fambeni hi le ku fambeni ka malembe yo hambanahambana vutomi bya hina. Van'wana va lava ku tivaka ka lava malembe va nga fambeni ka vona hinkwavo va languta va twa xiyimo va twa situation ta laha misaveni kumbe swiyimo leswi va hlanganaka na swona va za va hleketa leswaku eka Xikwembu a xa ha kona, Xikwembu a xa ha na vona. Va ka hina hi loko leswi va tshembisiwa na va tshembisiwa Xikwembu xa yena na vona va tshembisiwa ku ka xiyimo xexo Xikwembu xi kona. Hallelujah. Xana i mani Yoshua hi loko a famba na Moxe. Hallelujah. Hi loko a ri seketeliwa Moxe. Xana Moxe i mani? Moxe hi loko a nga hlawuriwa hi Xikwembu ku a ya ku tshama Israyele. Hallelujah. Moxe xana u tekile na Xikwembu loko Xikwembu nga famba na mina hi la fana na famba. Hallelujah. Hi la famba na wena. Va ka hina a vutomi lebyi fambaka ka byona ku va hi fanele hi khongela Xikwembu se swi nga famba na mina. Famba na mina na kona. Hambi ya mani Xikwembu famba na mina. A swilo hinkwaswo a hi tshembeleni ka Xikwembu. A hi seketeleni hi matimba ya Xikwembu. Hi xona xi fambaka na hina. Hallelujah. I nga pfuki i tshembile miehleketo ya wena, i nga pfuki i tshembi matimba ya wena. Tshama matimba ya Xikwembu, Xikwembu xi sala hi swona sweswo. Hi minkarhi hinkwayo. Hallelujah. Xana va Israyele loko va suka Egipte va fambela Xikwembu. Hallelujah. Va fambela Xikwembu kota ku va xi karhi xi va hakela hi papa. Hallelujah. Why Xikwembu xi va hakela hi papa na xikaya? Lava ta endla research va kume mhaka ya leswaku ku za Xikwembu xi va hakela hi papa na xikaya, ndhawu leyi a va famba ka yona a yi vuriwa Sahambes. Hallelujah. Veri ndhawu liya loko ku ri na xikaya veri a ku nga ta kota ku hanya munhu leswi a vutisisa swona. Hallelujah. Veri munhu wa misava a nga ta xi kota ku hanya ka xiyimo lexiya, a nga ta xi kota no fana hi ku a tirhisa ku tlula mpimo. Hallelujah. Hi ku a va na Xikwembu a xi va sivela hi papa liya ku munhu lowuya wu nga va hisi. Hallelujah. Va ka hina ku na Xikwembu lexi nga ku siveleni, ku na Xikwembu lexi nga ku sirheleleni. Loko mi kele loko mi famba laha mi fambaka kona xi va xi ri na n'wina. Hallelujah. Kota va Israyele a va famba ndhawu ya ku
asifundele baba ikudawuya ayasako haleluya kodwa kudawuya yabantu labaya lokule besiko kodwa kujidamkela mshako amasodala haleluya ade abantu lonke yakufumela haleluya bikakufumela kumjamini bikakufumela ona tokena ami besipiti betaba sigawa sipiti betaperia yabe wakuloka ase bikakafamaki bikakufumela haleluya sigawa sipiti beta area ya finance kwa mali bikakufumela bikakafumela bara Yesu bikakufumela bikakafumela bara Yesu sometimes I know hallelujah. Lascia usare la papà bene. Sulla mascalita. So sei da parte a come sta un problema con la mascalita. E quello che hai da a bene. Un casca sulla sua papà, sulla sua si sei capace di dormire. Adesso da è da tu. Tu parli di scuola per la terra. Ninguém pode. 3 days. Dry, fasting. Come ninguém pode dar di terra. E magari una di le persone a poco potreste trattare potreste se fare una cosa e sciacquare la vita lo fa la luce delle parti where they can sciacquarisa dovrebbe essere causa alleluia apre la sera la scuola ma la sera la alleluia lo suo a la giornata uscire apa jornada dan jadi tak berani itu apa-apa dan jadi tak berapa dah kau ini kalau kaya orang apa nak di hari dia kau ini kalau aku langsung berdoa tapi sudah apa sudah aku tak kuat apa di fabel del best di fabel hari di fabel orang tiba speciale da risultata alleluia sempre risultata alla risultata e da alla risultata sola alleluia magari non sarà una sola e da quella settimana e da quella settimana dopo sai Allah banji alleluia Allah yang ci può essere dai alleluia ci può essere alleluia magari come vuoi guardare lagi Testament, cukup betul. Kamu dia bisa dari apa dosa. Chapter 1, surah Faiz, haleluya. Aku firman, makanya dia syukur, supaya bisa diberikan, haleluya. Aku diberikan oleh supaya bisa dikasih bulan, sang dosa itu. Sudah disuai. Asyik di rumah tidak bisa kasar tapi sudah sempurna, suara sudah sempurna. Ini itu rest oleh kami. Alleluia. Rest oleh kami.
Sindinu. Xikwembu xi le ka n'wina. Haleluya. Lava ya Old Testament a va famba na Xikwembu. Haleluya. A va famba na xona. Hina we are much more better. Hi famba na Xikwembu lexi hanyaka ka hina. Hi famba na Xikwembu loko hi pfula loko ku vulavula na xona. Xi tshembe ku ya va xona loko ku hisiwa le ka hina. Loko hi vulavula swilo swa endleka, loko hi vulavula swilo swa cinca. Haleluya. Vulavula na xiyimo xin'wana na xin'wana lexi hi hlanganaka na xona. Ni kha mi tshemba leswaku Xikwembu lexi nga le ka n'wina xi le ku vulavuleni hi loko wa n'wina. Haleluya. Hi ku Xikwembu lexiwani xi le ndzeni ka n'wina. A va ha fambi na xona, vo va na xona xi le ndzeni ka n'wina. Haleluya. A hi leswi lo xava swilo swi nkoka hi ku Xikwembu xi na hina. Xikwembu xi le ndzeni ka hina. Haleluya. Loko Yoshua na Israyele va fika ayeri va ku vulavula. Haleluya. Va ku vulavula Xikwembu xi va lerisa kunene. Xi ku jikajika kasi yes. Haleluya. Hi jikajika na miseve manguva. Haleluya. Maka hina xin'wana xiyimo xi ta ku jikajika hi kha hi durhisa Xikwembu. Swi ta ku jikajika hi kha hi manguva. Hi kha hi lulamile. Haleluya. Xana i mani wun'wana a famba na Xikwembu a vutomi bya yena a ti nyiketa laha misaveni biblikali? Ku na Josefati. Haleluya. Josefati kona a twa leswaku matiko ya vakwavo va n'wi pfumelelani kota ku a va avela na tiko leswaku va titsona swakudya. Haleluya. Avela na tiko leswaku va swi tsona swakudya. Kota ku a khongela na vona va tepeleni va khongela Xikwembu va xi tsundzuxa hinkwaswo leswi nga va endlela swona. Xikwembu xi tshama xi nyika endlela swin'wana va swi tiva n'wina. Laha nga la kona laha a mi ta koteka eka ku nge hindi va Israyele. Kota ku Josefati a xi tsundzuxa Xikwembu hinkwaswo loko xi pfula rwake, loko xi cinca mati yo phama. Kota ku Josefati a xi tsundzuxa hinkwaswo. Haleluya. Kota ku loko a ha xi tsundzuxa profeta a humelela a ku nyimpi leyi a hi ya n'wina, nyimpi leyi ya Xikwembu. Haleluya. Va ka hina tinyimpi leti hi hlanganaka na tona hi nga tweli ka hina a hi tshemeli Xikwembu. Haleluya. Kota ku loko se va huma va ya nyimpleni, kota ku a hanyisa vaganeni ku ganela swi na matimba, va ku dyondzisa swi na matimba. Nkarhi wun'wana a hi dyondzise Xikwembu a ndzeni ka swilo. Kota ku va dyondzisa Xikwembu, va dyondzisa Xikwembu hi matimba. Kota ku va nana va vona va sungula ku hetana hi xikona. Kota ku lowun'wana a ku wena hi wena eka dlayi wa mina a ku tlhava hi khale. A ku ta dlayi wa ka hina a tlhava mina. Kota ku va dlaya na va hela va. Haleluya. Xikwembu lexiwani xa swi kota ku tela tinyimpi leti nga ndzeni ka tona xi ta bela. Haleluya. Tinyimpi leti nga tona ti nga ndzeni ka xona xi ta humesa. Haleluya. Heyi vo tala hi le ka swilo swo hambanahambana, na xikwembu xa ku twela, na xikwembu xa ku humesa. Xikwembu xi ta humesa va Israyele a vokweni ra fana ra matimba ya tihanyi xi va tsundzuxa ta vona leswaku ta tsundzuxa hi ku xavi mhaka. Haleluya. Maka hina a hi yeni mahlweni hi dyondzisa Xikwembu lexi, a hi yeni mahlweni hi khongela Xikwembu lexi. Hi kha hi swi tiva leswaku a wu va vanhu njhe, a wu va vuyakwana. Ku na Xikwembu lexi fambaka na hina, ku na Xikwembu lexi hanyaka ka hina, lexi hi ponisaka. Haleluya. A hi yeni lava xi hetelelaka leswaku Xikwembu lexiwani xi hanyaka, Xikwembu lexiwani xi famba na hina. A hi yeni lexi lo xi hanyaka loko xo Para mudar o seu rei, por mais que eu espero da província. Aleluia. A igreja que eu estou falando. E caralho, e caralho, por isso que a gente fez. Só que lá, e a fome. Bati vai ver para da noite. Mas que vai cadeira da sopa. Se foi por isso, da boca, se dá certo.
nitapona kusuliliwa, nitapona kuonesiwa, nitapona kuhurisiwa kwa Xikwembu lexi nga haleluya. Asipokea Xikwembu lexi hanyaka wena hosi ya mitlangu, wena hosi ya kululama, wena la nga tlanguku hi nchumu, wena la hanyaka ka hina, wena la fambaka na hina. Yehova famba na hina ekuteleni hinkwaro ka vutomi, emahlweni ku na hina, emavabyini ku na hina, etinyimpini ku na hina. Hi lweni Jehova, u lweni ka nga tlanguku hi nchumu, u lweni ka nga tlanguku hi nchumu, u kona Jehova u ta va kona hi nkarhi wa hina. Yes, Jehova Yoshua ni ku ava xivindzi a nga chavi, na hina hi ta xivindzi a hi chavi nchumu. Ha famba ya kuma leswi nga swa hina, ya teka leswi nga swa hina, hikwalaho hi ta pfuniwa hi wena Jehova. Jehova wa mitini, Jehova wa tsandzeka hi nchumu, hi vekile siku ra wena ri vulavula na mimoya ya hina leswaku hi kota ku twisisa leswaku a hi wa hexe ka swiyimo hinkwaswo hi ta wena, hi ta tova matimba wa ka wena. Hava ya rixaka ya Yuda loyi a nga tsandzeki hi nchumu, loyi a nga hluluki hi nchumu. Yes, Jehova Shalom, u Xikwembu xa fikile ku rhula hi nkarhi wa vugezekisi. Jehova Rafa, u Xikwembu lexi yisaka ku horisa emirini wa hina hi nkarhi wa mavabyi. Ha khumbhesa Xikwembu, ha khomela Xikwembu, cinca na xiyimo xa lavaya, cinca na xa lavaya. Jehova u sirhelelile, Jehova u nga hina, Jehova u kahle. Na nga kona laha ka wena, u Xikwembu xa kona, u Xikwembu xa mutswari. Amen, amen. Haleluya. Xikwembu a xi hi pfune xi hi katekisa eka lokarhi lava nga pfukaniki a va tshikelela mahlweni. Xikwembu lexi nga pfuna Yoshua xa pfuna. Haleluya. Kodwa ku moya wa Xikwembu lowu nga pfuxa Yesu ka Xikwembu a yile eka n'wina. Haleluya. Wona moya lowu nga pfuxa miri wa Yesu a kufeni wu akile endzeni ka n'wina. Moya lowu vanhu wona wu hanyisaka miri wa n'wina. Haleluya. Lava mi ta va hleketelela malamo ni ku bika eka moya wa Xikwembu lowu nga pfuxa Yesu a kufeni wu hanyisa miri wa mina namuntlha. Moya wa Xikwembu lowu nga pfuxa miri wa Yesu lowu a wu file a kufeni wu hanyisa miri wa mina namuntlha hi vito ra matimba ra Yesu. Lava mi kha mi khongela xikhongelo xexo na vona mi nga tshama hansi mi kha mi va khongela hi timbilu ta n'wina. Loko yes, moya wa Xikwembu lowu nga pfuxa miri wa Yesu a kufeni wa va horisa eka nkarhi wa namuntlha. Moya wa Xikwembu, moya wa Xikwembu lowu nga pfuxa miri wa Yesu a kufeni wa va horisa eka matimba ra Yesu. Rito ri ta fika, rito ri ta vonakala. Thank you, Jesus. Muboni sinaha marisaka unsifele shiamane uhana
La flexibilità là la sapota cavallare, alleluia. Chiaramente la sapota tutto. Il cavallo di tu, ma ancora quello che scoprì pure si capitizza. Adesso che vai a vedere, e hai fatto scoprire. Scrivo, Giova, essa, il Curavella, e Cascicavana, e October, Giaina, Puribeu, Lega Politi, Lega Tabacona, e Lauca Hereti, Giova Scucci, Ayaka, e la Curavella, e Shaku, e da Sala del Hatu, Paracato Curavella, e Curavella, e Beu, e Beguindai, e Beu, October, Giaina, e da Wilson, Bash. Jesus mulakan untuk saya, doa untuk saya, saya pada suatu ketika kita pada kita kawan kita, orang sendiri, doa kita waktu sih kita soal soal sangat kita, kami walau dulu, uang kita ini usul ini terakhir sampai sekarang saya berada di mana, saya faham.